والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، بسم الله. وهكذا السلام عليكم منه ورحمة الله إلينا وبركاته. وصلا. السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. توقفنا في البيت الخمسين، وهو علاقة الحروف، يعني إذا اجتمعت بعض الحروف ببعضها، مثلا أن يجتمع اللام مع اللام، أو الراء مع اللام، أو النون مع النون، يعني ماذا سيكون الحكم؟ تفضل أستاذ. نعم، طيب. الحمد لله رب العالمين. Allahumma shalli ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Insyaallah pada kesempatan sore hari ini kita akan masuk di bab yaitu alaqatil huruf. Alaqatil huruf yaitu pertemuan antara dua huruf lam lam ataupun yang lain, dan ini nanti akan memiliki dampak atau mungkin bacaan ya yang perlu diperhatikan ketika bertemu dua huruf tersebut. نعم. قال رحمه الله تعالى: وأولي مثل وجنس إن سكن أدغن كقل رب وبلى وأب في يوم مع قالوا وهم وقل نعم سبحه لا تزغ قلوب فالتقم. وأولي مثل أي باب المثلين، مثل بل كلا بل لا تكرمون اليتيم. وأولي مثل، ثم قال وجنس إن سكن، يعني الإدغام المتماثلين والإدغام المتجانسين. أدغم يعني المثلين والمتجانسين ماذا؟ مدغم. بلى وأب أدغم كقل ربي، قل ربي هذا متجانس. باب المتقاربين والمتجانسين يعني يجوز فيه التقارب والتجانس، فقل رب هذا فيها ماذا؟ التجانس والتقارب. وأب أي أظهر المتباعدين، هناك عندنا حروف متباعدة أظهرها، مثل في يوم. في يوم عندك الياء المادية والياء التي من وسط التي من وسط اللسان، فهي متباعدة. قالوا وهم كذلك الواو المادية والواو المتحركة. سبحه لا، الحاء والهاء المخرج مختلف، ليس متجانس وليس متقارب، فالحاء من وسط الحلق والهاء من أقصى الحلق. فالتقم، المقصود فالتقمه الحوت، ما هل. طيب، هذا يقصد بالآية. تفضل. Nah, kita masuk di bait نعم. wa awwala mislin wa jinsin insakan adghim ka qur rabbi wa balla wa abin fi yaumin ma'qalu wa hum wa qul na'am sabbihhu la tuzigh qulubu faltaqam. Jadi di bait ini menjelaskan ketika ada dua huruf, maka yang pertama fa'aula mislin, maka ini adalah ketika dua huruf yang sama persis ya, misalnya lam dengan lam, maka mimbabil mislaini ini disebut dengan mislain karena dua hurufnya sama. Wajinsin insakan adghim, dan demikian pula adghim waqur rabbi, jadi diidghamkan waqul rabbi, jadi lam dengan ra, mimbabil mutaqaribain atau mutajanisain, karena termasuk dari bab mutaqaribain di mana dekat ya secara makhraj, wa mutajanisain dan sejenis, maka dua-duanya ini ya diidghamkan. Wa qur rabbi wa abin, dan dijelaskan artinya azhir ya, nampakkan al mutaba'idin, huruf yang saling berjauhan makhraj dan sifatnya, bukan mislain, bukan mutaqaribain, dan bukan mutajanisain. Contohnya fi yaumi ya. Di sini ada dua ya, meskipun sama-sama ya, tapi ini berbeda. Ya yang pertama menunjukkan ya maddiyah, kemudian yang kedua adalah mutaharrikah, maka tetap dengan panjangnya. Qalu wahum, demikian pula wawu maddiyah dengan wawu mutaharrikah.
Wasabbihhu, demikian pula ha dengan ha. Maka harus jelas lafadznya ya, ha dengan ha, di mana ha menjadi wasatul haq, tengah tenggorokan, sementara ha adalah pangkal tenggorokan. Faltaqamahu ya. Kemudian di sini juga faltaqamahul hut ya, antara mim ma'al ha. Nah, نعم. nah. طيب علاقات الحروف في هذا المربع كما ترون توضيح لمعنى العلاقة. علاقة الحروف ببعضها إما أن تكون تماثل، أي يعني حرف مثل حرف. معنى العلاقة يعني إذا أتى حرفان إما أن يكون هذين الحرفين متماثلين، أي يعني الحرف مثل الحرف، ميم مثل ميم، أو نون مثل نون، أو متجانس يعني المخرج آه، متقارب، وأن يكون مخرجا تقاربا. نعم، المخرج متقارب والصفات مختلفة، وأن يكون مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا. عفوا، المتجانس متفق في المخرج ومختلف في الصفات. تجانس متفق في المخرج، مختلف في ماذا؟ في الصفة. والتقارب تقارب في المخرج، والتباعد تباعد في المخرج. فعندنا إما يكون متماثل يعني المخرج والصفة، التجانس المخرج متفق والصفة مختلفة، التقارب تقارب في المخرج واختلاف في الصفة، التباعد تباعد في الصفات وفي المخرج. الأول الإدغام، يعني إذا جاء هذان الحرفان فإما أننا نقول إدغام هو النطق بالحرفين حرفا واحدا مشددا كالثاني. مثلا كلا بل، عفوا، بل لا تكرمون، بل لا تكرمون، بل لا، يعني كأنه حرف واحد مشدد. أسبابه يعني الإدغام، يعني ما سببه؟ التماثل، التجانس، التقارب، إما أن يكون متجانس أو متماثل أو متقارب. فائدته يعني لماذا ننطق بالحرف هكذا يعني بالإدغام؟ للتسهيل في النطق. للتسهيل في ماذا؟ في النطق. تفضل. Nah, kemudian alaqatil huruf, jadi hubungan interaksi antara huruf-huruf yang ada. Maka akan terbagi menjadi 4 ya. Pertama tamasul, tajanus, taqarub, dan tabaud. Tamasul adalah ketika huruf itu sama persis ya, lam dengan lam, ba dengan ba ya, dal dengan dal, dan seterusnya. Kemudian tajanus, yang dimaksud dengan tajanus adalah makhrajnya sama ya. Jadi makhraju wahid wa sifatu mukhtalifah. Jadi makhrajnya sama sementara sifatnya itu berbeda. Adapun taqarrub, maka taqarrub fil makhraj wa sifat, karena ada kedekatan antara makhraj dan juga sifatnya. Yang terakhir adalah tabaud, karena memang berbeda ya, berjauhan baik itu makhrajnya ataupun sifatnya. Maka di sini ada namanya al-idgham. Jadi an-nutqu bi harfaini harfan wahidan musyaddadan katsani. Jadi kita membacanya dengan huruf ya, satu huruf yang ditasydid seperti huruf yang kedua ya. Jadi masuk di kedua. Nah, ini artinya kita tasydidkan langsung masuk ke huruf yang kedua. Sebabnya adalah tamasul, karena huruf itu sama, wat tajanus, karena huruf itu beda tetapi makhrajnya sama, sifatnya berbeda. Wat taqarrub, karena huruf itu punya kedekatan makhraj dan sifat. Maka ini semua dibaca idgham. Nah, apa gunanya atau manfaatnya dari kita mengidghamkan satu huruf kepada yang lain pada huruf yang sama, sejenis atau berdekatan adalah tashil fi nutqi, untuk memudahkan atau meringankan dalam membaca. نعم. أقسام الإدغام، يعني الإدغام إذا جاء حرفان متقاربان أو متجانسان أو متماثلان، عندنا إما أن يكون الإدغام كامل أو ناقص. والإدغام الكامل ذهاب الحرف ذاتا وصفة، ذهاب الحرف وصفته. مثلا من ربهم، مر
تنظرون أنا أنطق راء مشددة مر، لا أقول من راء، لا غنة ولا نون، لا غنة ولا نون، بقي معنى الراء مشددة من ربهم. والناقص هو ذهاب الحرف ذاتا، يعني يذهب الحرف وبقاء الصفة، وبقاء الصفة مثل من يعمل. تنظرون بقي الغنة، الغنة هي صفة النون، صفة في النون. فإذا قال الإنسان فمن يعمل، فمن، هذا غلط. إذا كيف يقول فمن يعمل حتى يكون الإدغام واضح ويكون بقراءة صحيحة؟ لأن هنا الإدغام ناقص، فذهب الحرف وبقي الصفة. وسمي الإدغام، لا ملاحظة، سمي الإدغام في أحط ناقصا بسبب بقاء صفة الإطباق، وفي من يعمل بسبب بقاء صفة الغنة. تفضل. Nah, kemudian pembagian idgham. Jadi mengidghamkan huruf ke huruf lain itu dibagi menjadi dua. Pertama idgham kamil, kedua idgham naqis. Idgham kamil adalah idgham sempurna, yaitu zahab al-harf dzatan wa sifatan. Hilangnya huruf yang pertama secara zatnya, secara zatiahnya dan secara sifatnya. Contoh misalkan di sini ditampilkan mir rabbihim, maka nunnya hilang ya. Termasuk sifat gunnahnya nun juga hilang. Kenapa? Karena langsung masuk kepada huruf ra, huruf berikutnya. Jadi mir rabbihim. Ini namanya idgham kamil. Kemudian idgham naqis, dhahabul huruf atau harf dzatan wa baqai sifatuhu. Jadi hilangnya huruf secara dzatiahnya ya, dan sifatnya masih ada ya, masih ada sifatnya, tapi hurufnya hilang. Contohnya may ya'mal, maka nunnya hilang, tapi sifat gunahnya masih ada. Ini namanya idgham naqis. Mulahadhah, di sini ada tambahan atau catatan. Sumiyal idghamu fi ahadtu ya, naqisan. Disebut idgham pada lafaz ahadtu itu disebut idgham naqis bisa bagi baqai sifatil idbaq, karena untuk to yang diidghamkan ke ta masih terdapat sifat idbaqnya to ya, jadi tidak melebur secara total, tetapi masih sifat idbaqnya ada. Wa fi man ya'mal, dan pada lafaz man ya'mal bisa bagi baqai sifatil gunnah ya, karena sebab masih adanya sifat gunnah pada nun. Nah, ini sehingga disebut idgham naqis. نعم. أولا المثلان. المثلان هما حرفان اتحدا في الاسم والرسم. اتحدا في الاسم يعني اسمه ميم أو اسمه باء أو اسمه صاد، وكذلك في الرسم أي رسمهما سواء. مثل اضرب بعصاك، تنظرون الباء اسمها باء والرسم نفس الرسم، حكمه الإدغام. ثم قال ملاحظة: إذا كان الحرف الأول حرف مد فإن حكمه الإظهار، مثل في يوم، لأنه مختلف في ماذا؟ في في ماذا؟ في الاسم، هذا ياء مد وهذا ياء متحركة، للمحافظة على المد، يعني حتى يبقى الحكم المد كما هو، للمحافظة على المد أو الاختلاط في المخرج، يعني حتى لا يختلط المخرج حرف المد مع مخرج الياء المتحركة. ثم قال ملاحظة أخرى: ما ليهلك فيها وجهان، فيها وجهان لحفص من الشاطبية. الإدغام وهو أن يدغم الهاء في الهاء، كان يقول ما أغنى عني ماليه هلك، تنظرون ما زال النفس على الهاء، ماليه هلك، هذا الإدغام. أو السكت: ما أغنى عني ماليه هلك، ماليه هلك عني، مع الإظهار، لأن السكت يمتنع معه الإدغام. تفضل. Nah, kemudian berikutnya awalan yang pertama adalah mislan. Jadi dua huruf yang semisal atau yang sama. Harfani ittahada fil ismi wa rasmi, yaitu dua huruf yang sama dalam penyebutan ataupun dalam penulisan. Contohnya ba dengan ba, maka hurufnya tetap ada ba ya, sebelahnya juga ba, tulisannya juga utuh ya, ba bersama dengan ba.
Contoh adalah idrib bi'asaka. Maka hukumnya adalah idgham, ya, idgham tam. Jadi dibaca idgham. Mulahadhah, di sini ada penjelasan. Idza kana harful awal harfu mad, jika huruf pertama adalah huruf mad, berarti ada ya atau wawu. Ya, fa inna hukmuhul izhar, maka hukumnya adalah izhar. Meskipun setelahnya adalah huruf yang sama. Contohnya fi yaumin lil muhafadzah 'alal mad, ya, karena untuk menjaga bacaan matnya biar tetap menjadi panjang. Au likhtilafil makhraj, atau karena perbedaannya makhraj. Jadi meskipun sama-sama ya, maka ya yang pertama adalah ya maddiyah. Kita dulu pernah sampaikan bahwasanya al-jauf itu adalah untuk yang maddiyah. Sementara ya sendiri itu di lisan. Jadi berbeda. Kemudian mulahadhah. Yang kedua, maliyah halaka. Maka di sini bisa dibaca dengan dua versi. Yang pertama idgham. Maliyah halaka. Ini disebut idgham karena kita tetap lanjutkan bacaannya dan kita menahan huruf ha yang pertama. Ya. Yani bitasydid yani maliyah halaka atau maliyah halaka. نعم إذا فيها وجهان. Ah. Nah, kemudian yang berikutnya adalah sakt, yaitu dibaca dengan sakta. Ma'idhar, disertai dengan idharnya. Jadi maliyah halaka. Li'anna sakt yamtani ma'ahul idgham. Karena ketika kita baca sakta otomatis tidak ada idgham. Karena kita berhenti pada bacaan yang pertama sejenak. Nah, نعم. قال ثانيا المتجانس والمتجانس حرفان اتحدا في المخرج واختلفا في الصفة. اتحدا في المخرج واختلفا في الصفة، مثل وقد تعلمون، الدال والتاء من مخرج واحد ولكن اختلفا في الصفة، فالدال ليس فيها همس والتاء فيها همس. حكمه الإدغام. قال وحالات إدغام المتجانس الدال مع التاء مثل وقد تعلمون، التاء مع الدال أثقلت دعاوى الله، الذال مع الظاء إذ ظلموا، التاء مع الطاء فآمنت طائفة، الطاء مع التاء بسطت ناقص، الثاء مع الذال يلهث ذلك، الميم عفوا الباء مع الميم اركم معنا. جواز الإدغام عند بعض القراء، لأن عند بعض القراء الإظهار ليس الإدغام، عند بعض القراء الإظهار اركب معنا. وفي باقي الكلمات وجوب الإدغام عند جميع القراء. تفضل. kemudian berikutnya mutajanisen. Jadi huruf ya dengan kategori mutajanisen. Satu jenis ya, yaitu harfani ittahada fil makhraj. Dua huruf yang sama dalam makhrajnya wa ikhtalafa fil sifat. Sementara sifatnya berbeda. Contohnya adalah waqad ta'lamuna. Jadi dal dengan ta, maka mempunyai makhraj yang sama tapi sifatnya berbeda ya. Satunya qalqalah, satunya hams. Hukmuhul idgham, maka hukumnya adalah idgham. Nah, dalam kaitannya dengan mutajanisan ini, maka ada halatu idghamil mutajanisen, ada kondisi idghamnya mutajanisen. Maka ini dibagi menjadi dua ya. Pertama wujubul idgham inda jami'il qurra. Jadi wajibnya idgham menurut seluruh imam qiraat. Kemudian ada juga yang zawjul idgham inda ba'dil qurra. Jadi kebolehan idgham menurut sebagian qurra. Artinya berarti sebagian lagi tidak idgham. Yang pertama adalah dal dengan ta. Wa qad ta'lamun. Ta dengan dal. Asqalad da'wa. Kemudian zal dengan dha. Il zalamu. Ta dengan to, fa'amanat ta'ifah. Kemudian to dengan ta. Ini namanya nakis basat ta. Kemudian yang kebolehan ya menurut sebagian imam qiraat dan sebagian yang lain tidak membaca idgham yaitu sa dengan dal. Yalhadzalika. Kemudian ba dengan mim irkam ma'ana. Nah, sebagian qiraat membaca irkab ma'ana. طيب،
ثم قال المتقاربان. المتقاربان حرفان تقاربا في المخرج أو الصفة، تقاربا في المخرج أو ماذا؟ أو الصفة. مثل أو مثال وقل رب، حكمه الإدغام، حكمه الإدغام. والمتقارب يكون في اللام والراء، مثل اللام والراء وقل رب، ويستثنى منه بل ران لأنها في رواية حفص بالسكت والإظهار. والقاف والكاف ألم نخلقكم، وعند حفص إدغام كامل، لكن عند باقي القرآن نخلقكم بالقاف والكاف إدغام ناقص. ثم الآخر هو اللام الشمسية لأنها لام مع اللام. الطيبات كذلك اللطيف، اللطيف. كذلك النون مع الياء مثل أي يقول، هذا الإدغام سببه ماذا؟ التقارب. تفضل. Nah, kemudian yang ketiga adalah mutaqariban, yaitu mutaqariban. Harfani taqaraba fil makhraj awis sifat. Jadi dua huruf yang berdekatan makhrajnya dan juga sifatnya. Contohnya wa qur rabbi, lam dengan ra, maka hukumnya adalah idgham. Nah, dalam kondisi mutaqariban ini maka ada beberapa hal. Yang pertama, lam dengan ra. Wa qur rabbi, maka dibaca idgham. Wa yustasna minhu bal rona, dan dikecualikan bal rona karena di situ ada sakta. Kemudian qaf dengan kaf, nakhluqukum. Menurut Imam Hafiz ini adalah idgham kamil. Jadi idgham secara sempurna sehingga dibaca nakhluqukum. Sebagian yang lain menetapkan sifat qaf, ya. Kemudian alif syamsiyah, at-tayyibat, ini juga idgham. Ada alam al-latif, ya, kecuali yaitu al-latif. Kemudian nun, ya, pada lafaz yarmulu, ya, nun bertemu dengan ya, bertemu dengan ra, mim, lam dan wawu. Wa iyaqulu, ya, maka ini disebut idgham mutaqaribain. Nah, نعم. طيب المتباعدان، قال أما المتباعدان فهما حرفان تباعد مخرجا واختلف أيضا صفة. مثل من أحد، النون من طرف اللسان والهمزة من أقصى الحلق، حكمه الإظهار. الحكم الإظهار عدا إخفاء النون في القاف والكاف. مثال من قبل، يعني الأصل أن فيها إظهار، لكن عند النون والقاف، عند القاف والكاف، فهنا الحكم ماذا؟ إخفاء. الحكم ماذا؟ إخفاء. تفضل. يعني يقصد أن فيها غنة. kemudian yang berikutnya adalah mutaba'idan. Apa mutaba'idan? Harfani taba'ada makhrajan wa ikhtalafa sifatan. Dua huruf yang makhrajnya berjauhan dan sifatnya juga berbeda. Contohnya min ahadin, ya, nun dengan hamzah, maka hukumnya adalah izhar. Kemudian hukum al-hukmu al-izhar. Jadi hukumnya tadi izhar. Ada ikhfa nun fil qaf wal kaf. Ya, pengecualian mengikhfakan atau mensamarkan nun, ya, yang jatuh setelahnya qaf ataupun kaf, seperti min qablu. Nah, maka ini ikhfa. طيب باب الضاد والضاء وتحذيرات. الضاد والضاء وماذا؟ وتحذيرات. قال والضاد باستطالة ومخرجي، ميز من الضاء وكلها تجي. يعني الضاد باستطالة ومخرجي، أي يجب التمييز بين الضاد والضاء بصفة الاستطالة في الضاد، وكذلك المخرج، كذلك المخرج. تفضل. Kita masuk di bab ad-dad wa dha wa tahdhirat. Jadi bab terkait dengan ad-dad dan dha serta at-tahdhirat. Tahdhirat itu beberapa hal yang perlu kita hindarkan. Ad-dad bi istitalatin wa makhrajin mayyiz min adh-dha'i wa kulluha taji. Jadi ad-dad
dengan dha itu harus kita perjelas dengan sifatnya istitolah. Ya, termasuk juga makhrajnya yang berbeda. Jadi cara membacanya otomatis juga berbeda. نعم. قال وكلها تجي، يعني الكلمات تجي في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ ظاهر لظى شواظ كظم ظلم أغلو الظلام ظفر انتظر ظما. ابن الجزري رحمه الله تعالى جمع الكلمات التي يأتي بحرف الظاء وليس بالضاد، تأتي بحرف الظاء وليس الضاد، وهي هذه الكلمات وما تصرف منها يعني في باب التصريف. تفضل. Nah, kemudian di sini ada beberapa lafaz yang Imam Ibnul Jazari menekankan bahwasanya lafaz-lafaz ini menggunakan dha dan bukan dhad, ya, dan termasuk tasrifannya. Jadi apa namanya? Perubahan, ya, kalimat yang diambil dari akar kata ini, yaitu fi dha'ni dhillu zuhri uzmun hifzi aikil wa anzir azma zahril lafzi zahirun nadha suwazun kazmin zalama ugluz zalamu zufurin tazir zama. نعم. قال في الظعن والظعن ضد الإقامة وهو الارتحال، ويوم ضعنكم ظل ما غابت عنه الشمس وظللنا عليهم الغمام. الظهر وقت انتصاف النهار، ومن الظهيرة في سورة النور وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة. عظم الحفظ من العظمة، كيفما تصرفت، عظيم، عظام، أعظم، عظام، هكذا. تفضل. Nah, kemudian di sini dijelaskan terkait dengan lafaz-lafaz tersebut beserta rangkaian maknanya. Pertama adalah az-za'ni ziddul iqamah. Jadi lawan dari iqamah, dari berdiam diri, wa huwa itihal, yaitu adanya satu perjalanan. Yauma dha'nikum, ya. Kemudian zillun ma ghabat anhu syams, di mana matahari sudah mulai tergelincir. Itu namanya zillun. Kemudian zahrin waktun intasafan nahar, jadi waktu pertengahan hari, ya, waktu zuhur, zahirah. Kemudian azmun minal azamah, dari kata azamah, ya, yaitu keagungan. Kaifa ma tasarrufat, dari tasrifan manapun, ya, azim, ya, idhama, dan seterusnya. Kemudian al-hifzi wa ma tasarrufa minhu, ya, jadi hafalan, ya. Nah, نعم، مثل حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. فما nah, تصرف كذلك الحفيظ، محفوظ، كلها تصرفت من الحفظ. أيقظ من اليقظة وهو عند النوم. أيقاظ كما في سورة الكهف وتحسبهم أيقاظا وهم رقود. وأنظر وهو الإنظار بمعنى الإمهال والتأخير، وهم لا ينظرون، وما تصرف منها، انظر كيف ينظرون، ينتظرون، هكذا. تفضل. nah. Kemudian berikutnya al-hifdzu tadi, ya, jadi hafidhu yang bermakna menjaga. Jadi hafidhu ala salawati dan seterusnya. Maka ini menggunakan dha. Aikil, ya. Jadi minal yaqdhah, yaitu terjaga atau bangun. Ziddun naum, lawannya tidur. Aiqadha wa hum ruqud. Wa anzir wa huwa minal inzar, yaitu dari kata inzar bermakna imhal, yaitu menangguhkan, wa takhir, serta mengakhirkan. Nahwu bi'a mana? الإنظار. Wala hum yunzarun, نعم، ya. ولا هم ينظرون. Yunzarun, dan di dalam mereka akan ditangguhkan. Azmun. Nah, هكذا واضح؟ ada. نعم، عفوا. طيب. أيقظ وأنظر. عظمة وهي الأعضاء الصلبة في الهيكل العظمي، نحو العظام.
فكل ما تصرف من العظام والعظم فهي بالضاء وليست بالضاد. كذلك ظهر وهو الآدمي وغيره، ظهورهم. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره كذلك فهي بالضاء وليست بالضاد. اللفظي بالنطق نحو يلفظ ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. كذلك تفضل. Nah, kemudian berikutnya adalah azm, yaitu tulang ya. Al-a'dha' sulbah fil haikalil azami, yaitu anggota atau anggota yang sulbah, yang keras ya. Fi haikalil azami, dalam rangka kita, atau kita sebut dengan tulang ya. Al-izam, izama termasuk juga. Nunsijuha izama. Kemudian zahrin minal adami wa ghairihi, yaitu yang bermakna punggung ya, ala zuhurihim. Kemudian al-lafzi minan nutqi, yaitu lafaz atau ucapan. Yalfidhu ma yalfidhu. Nah. نعم. ظاهر وهو ضد الباطن، ومنه العلو والنصر والظهار أي الحلف، مثل قوله وذروا ظاهر الإثم وباطنه، يعني ذروا ظاهر يعني اتركوا الإثم ظاهر، وكذلك باطنه وذروا ظاهر الإثم. لظى اسم من أسماء النار، اسمه من أسماء النار لظى. شواظ لهب لا دخان له، شواظ. كظم هو كتم الغيظ وعدم إظهاره، والكاظمين الغيظ. ظلم أي وضع الشيء في غير موضع، مثل الظالمين. وأما من ظلم ظلمتم، هذه من تصريف للظالمين أو الظلم. أغلظ من الغلظة وهي غليظ القلب، واغلظ عليهم كذلك. ظلام ضد النور، في ظلمات لا يبصرون. ظفر هو المخلب، وحرمنا عليه وحرمنا كل ذي ظفر، وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. انتظر من الانتظار وهو ترقب الشيء، قل انتظروا إنا منتظرون. ظما وهو العطش، لا يصيبهم ظمأ. هذه الآيات التي فيها الضاء، وبعضها اكتفى بالمثال الواحد لأنه يقصد وما تصرف منها. تفضل. Dan selanjutnya adalah zahir wa huwa diddul batin, lawannya batin. Wa minhul ulu awil nasru awil zihar. Dan darinya bisa bermakna al-ulu ya, tinggi atau kemenangan atau zihar. Al-haf yaitu sumpah ya. Wa zaru zahirul itsmi wa batinah. Jadi zahir. Kemudian ladha ismun min asma'in nar. Jadi salah satu nama dari nama neraka. Ya. Innaha ladha ya. Kemudian syu'al. Nah. Lahabun la dukhana ma'. Jadi ada menyala tapi tidak menghasilkan asap ya. Itu syu'al ya. Kemudian kazmin wa huwa katmul ghaib, yaitu menyembunyikan kemarahan, wa adamu izharihi, dan tidak menampakkan atau tidak menunjukkannya. Wal kazimina al-ghaidha ya. Zalama wad'u syai' fi ghairi mawdihi, meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Zalimin ya. Zalimin. Kemudian ughlul ya, ghildah yaitu keras ya. Wa yadiddur riqqah, lawannya riqqah. Riqqah itu mudah patah ya. Waliyadhul qalbi, keras hati. Zalam ziddun nur, lawannya cahaya, artinya gelap. Fi zulumatil la yubsirun. Kemudian zufur atau wahwa al-mikhlab, yaitu mempunyai cakar ya. Wa harramna kulla dhi zufur, harramna kulla dhi zufur. Intazir minal intizar, yaitu menunggu. Wa huwa tarakkubu syai', yaitu menunggu sesuatu datang. Qul intaziru inna muntazirun. Zama, az-zama
al-atash, yaitu rasa haus. La yusibuhum dhama. Nah, Imam Ibnu Jazari menuliskan masing-masing ini satu kata. Tetapi pada prinsipnya, apapun kata yang berasal dari akar kata ini, maka semuanya adalah dengan huruf dha. Nah, نعم بارك الله فيكم. ثم قال رحمه الله تعالى أظفر ظنا، يعني ما زال في الكلمات التي جاءت بماذا؟ بالضاء. أظفر ظنا كيف جاء؟ وعظ سوى، عظين ظل النحل زخرف سوى، وظلت ظلتم وبروم ظلوا، كالحجر ظلت شعراء ظلوا، يظللن محظورا مع المحتضر، وكنت فظا وجميع النظر. أظفر أي من الظفر بمعنى الغلبة والنصر، من بعد أن أظفركم عليهم. ظنا كيف جاء، يعني الشك، كيف ما جاء الظن ماضيا مضارعا، ظننتم، ظنوا، ظن السوء، ويظنون بالله الظنون، كلها كيف ما جاءت. وعظ من العظة، وهو الترهيب من العذاب والترغيب في الثواب، وموعظة للمتقين. سوى عظين، يعني باستثناء الكلمة التي هي عظين، الذين جعلوا القرآن عظين، أي متفرق، فإنها بالضاد لأنها جمع عظة، عظة وليس عظة من الموعظة. تفضل. kemudian bait berikutnya, azfara dhanna kaifa ja wa id siwa aydina dhallan nahli zukhrufin sawa. Wa zalta zaltum bi rawmin zallu kal hijri dhallat su'ara tadallu. Yazlalna mahzuran ma'al muhtadir wa kunta fadhan wa jami'an nazar. Jadi ini kelanjutan dari yang tadi, azfara minaz zafar bimakna al-ghalabah, yaitu kemenangan atau mengalahkan, wan nasru serta kemenangan, min ba'di an azfarakum alaihim, jadi pakai dha. Dhanna kaifa ja, lafaz zon ya, yang bermakna asyak, yaitu dugaan ya, atau prasangka, maka ini juga menggunakan dha, baik itu berupa madhi ataupun mudhari, yazunnu zanna ya, dan seterusnya, ataupun masdar seperti wadhanantum dhannas saw. Wa'idha minal idha, yaitu mau'idhah atau nasihat. Wa huwa tarhib minal adab wa targhib fi thawab, yaitu adanya ancaman dari siksaan serta dorongan untuk mendapatkan pahala. Wa mau'izatan lil muttaqin. Siwa idin, kecuali lafaz idin. Nah, ini istisna ya. Jadi untuk idin ini bukan pakai dha tapi pakai dad. Alladzina ja'alul qur'ana idin, ay mutafarriqin, yaitu berbeda-beda. Fa innaha bidad, maka menggunakan dad, li'annaha jam'u yadha, karena ini adalah jamaknya yadha. Nah, نعم. طيب، ظل النحل أي بمعنى دام وصار. ظل وجهه، يعني في سورة النحل ظل وجهه مسودا وهو كظيم. كذلك في الزخرف ظل وجهه مسودا، آيتان في آية في سورة الزخرف، وكذلك تكررت في سورة النحل. سواء أي حالة كونها في السورتين ظل وجهه مسودا، يعني أنها جاءت سواء. ظل النحل زخرف سواء، يعني التي في النحل والتي في الزخرف. وظلت نحو انظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا،
ظلتم أصلها ظللتم بلامين، حذفت اللام تخفيفا فظلتم تفكهون. وبروم ظلوا، أي لظلوا من بعده يكفرون، في سورة الروم لظلوا من بعده يكفرون. كالحجر يعني، ومثلها أيضا في سورة الحجر فظلوا فيه يعرجون. ظلت شعراء، أي في سورة الشعراء فظلت أعناقهم لها خاضعين. نظل، أي فنظل لها عاكفين. يظللن وهو التاسع من مواضع ظل بمعنى الدوام، فيظللن رواكد على ظهره. محظورة بمعنى المنع والحجر، وما كان عطاء ربك محظورا، مع المحتضر بمعنى المنع أيضا والحجر، فكانوا كهشيم المحتضر. وكنت فظا، وهو الجفاء والغلظة، لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا. وجميع النظر، أي كل ما تصرف من باب النظر، مثل وأنتم تنظرون وهم ينظرون، كل ما تصرف من هذا الباب. تفضل. نعم. Kemudian selanjutnya adalah ظل النحل. sawa. Ya. من ظل. Naam. ظل النحل. Zalla an-nahli, ya. Zalla an-nahli bermakna dama. Jadi selalu, ya, atau senantiasa. Zalla wajhu muswadda pada surat An-Nahl. Demikian pula pada surat Az-Zukhruf, ya, yaitu zalla wajhuhu muswadda menggunakan dha. Sawaun artinya sama. Halati kaunihima fi surataini mustawiyaini, ya, maka di dua surat itu sama. Zalla wajhuhu muswadda. Wa zalta nahwu wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifah. Ini juga menggunakan dha. Kemudian zaltum, ya, asalnya adalah zalaltum dengan dua lam, wa khudhifal lam takhfifan, kemudian dibuang satu lamnya agar bacaannya menjadi ringan. Fa zaltum tafakkahun wa bi rumi zallu, dan demikian pula di surat Ar-Rum, ya. La zallu min ba'dihi yakfurun kal hijri, demikian pula di surat Al-Hijr fa zallu fihi ya'rujun. Zallat su'ara pada surat Asy-Syu'ara fazallat a'naquhum laha khadi'in. Tazallu fatazunnul fat أين؟ fanazallu laha akifin. نعم. Nazallu fanazallu فنظل. laha akifin. Naam, لا. fanadhallu laha akifin. نعم. Yadhlalna wa huwa tasi' min mawadhi'i dhalla. Ini adalah urutan yang ke-9 dari dhalla. Bimakna ad-dawam, dengan makna ad-dawam, selalu atau senantiasa. Fayadhlalna rawakida ala dhahri. نعم. Kemudian mahzuran bimana al-man'u wal hijru, dengan arti al-man'u mencegah atau menahan. Makana ata'u rabbika mahzura. Ma'al muhtazir bimana al-man'u wal hijru sama, ya. Fakanu kahashimil المنع muhtazir. والحجر. Al-man'u wal hajru. Nah, kemudian wa kunta fadha, ya, minal jafa wal ghidha, yaitu keras, ya. Walau kunta fadhan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Wa jami'in nazar, serta semua lafaz yang menggunakan akar kata nazar. Kullu ma tasarru min babin nazar, yaitu terkait dengan melihat, ya. Wa antum tanzurun, wa anzir, ya, wanzur, dan seterusnya. Maka semua dari akar kata nazar yang bermakna melihat itu menggunakan dha. نعم. قال إلا بويل، قال رحمه الله إلا بويل هل وأولى ناظرة والغيظ للرعد وهود قاصرة والحظ للحظ على الطعام وفي ضنين الخلاف سامي وإن تلاقي البيان لازم أنقض ظهرك يعض الظالم واضطر مع وعظت مع أفضتم وصفها جباههم عليهم. هنا سيأتي باستثناءات
باستثناءات ماذا؟ في بعض السور، في بعض السور لأنها أتت بالمعنى آخر، مثل إلا بويل، يقصد إلا بويل يعني ويل للمطففين. استثناء الموضع في سورة المطففين نظرة النعيم، ليس نظرة النعيم بالضاء إنما بالضاد، نظرة النعيم، لأنها من النضارة والحسن. ومثلها وجوه يومئذ ناظرة يعني جميلة وحسنة، إلى ربها ناظرة كما تنظرون. إلا بويل هل يعني باستثناء الموضع الآخر إذن في سورة الإنسان، ولقاهم نظرة وسرورا، لأن معنى النظرة هنا الجمال والنضارة والحسن وليس النظر. وأولى ناظرة يعني في سورة القيامة، فإنه يقرأ بالضاد، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. والغيظ، والغيظ هو غضب كامن وأصله فوران وحرارة، يعني الغضب أو الغيظ يعني الغيظ في القلب. عضوا عليكم الأنامل من الغيظ، من الغيظ بالضاد وليس الغيظ بالضاد، لأن الغيظ لها معنى آخر. سيأتي معنا لا الرعد والغيظ، يعني كل كلمة الغيظ إلا استثناء سورة الرعد، فإنه وما تغيض الأرحام، وما تغيض الأرحام هنا أتى بمعنى آخر. قال وهود استثني أيضا موضع هود، وغيض الماء معنى وما تغيض الأرحام أي ما تخرج الأرحام، كذلك وغيض الماء أي ارتفع الماء. نعم. قاصرة أي قصرت ألفها، وهي العصا التي على الضاء كما تنظرون في الغيض فوقها مثل الألف العصا، قال قاصرة، فصارت ضادا يعني فصارت مثل هذه ليس فيها هذه الألف. والحظ هو النصيب، يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة يعني نصيبا في الآخرة، لا الحظ على الطعام، يعني الحظ ليس الحظ، معنى الحظ ونبه المصنف على أن الحظ على الطعام بالضاد في 3 مواضع، للحظ على الطعام ولا تحاضون على طعام المسكين، كذلك في سورة الماعون وفي سورة الفجر. فالحظ هو الحث، هو الحث والعطاء، لكن الحظ بالضاء هو النصيب، يريد الله أن لا يجعل لهم حظا في الآخرة أي لا يجعل لهم نصيبا في الآخرة. قال وفي ضنين أي في كلمة بضنين الخلاف سامي، يعني اختلف القراء، فمنهم من يقرأها بالضاء ومنهم من يقرأها بالضاد. فمن بالضاء معناها وما أنت عليهم وما هو على الغيب بضنين، بمعنى بمتهم، يعني الرسول ليس متهم ولا يظن به أنه يكون كاذبا في رسالته. وكذلك بضنين معناها ببخيل، يعني ليس بخيل. سامي أي يعني مشهور، الخلاف سامي أي مشهور. قال وإن تلاقيا البيان، نبه الناظم تبين الضاد من الضاء، سيأتي معنا. تفضل تقرأ هذا. Kemudian bait selanjutnya adalah illa biwailun hal wa ula nadira wal ghaidu lirra'di wa hudin qasira wal نعم. khadhu lal haddu ala ta'am wa fi dhanin wa fi dhanin al khilafu sami wa in نعم. talaqaya al bayanu lazimu an qada zahraka ya abdu zalimu wadturra ma' wa azta ma' afadtum wasafiha jibahuhum alaihimu. Nah, di نعم. sini ada penjelasan yaitu mustasnayat, pengecualian dari yang tadi kita bahas sebelumnya, illa biwailin, yaitu kecuali pada surat Wailul lil Mutaffifin. Maka al-istisna di maudhi suratul Mutaffifin, pengecualian pada surat Mutaffifin. Nadharatan na'im, maka menggunakan dod ya, li'annaha minan nadhara al-hasan. Karena ini berasal dari makna nadhara, yaitu sesuatu yang indah atau yang bagus. Kemudian hal ini maksudnya hal ata 'alal insan.
yaitu surat Al-Insan. Istisna'un lima di surat Al-Insan. Walaqahum nadratan wa surura. Ya. Kemudian ula nadhirah, yaitu pada surat Al-Qiyamah. Al-mawdi'il awal min surat Al-Qiyamah fa innaha yuqra'u bid-dhad wujuhi yawma idzin nadhirah. Adapun yang kedua menggunakan dha ila rabbiha nadhirah. Kemudian wal ghaidhu al-ghadab kamin wa asluhu fawranu hararatil qalb, yaitu bermakna al-ghadab, ya. Jadi marah dan cepatnya tersulut, ya, hati ini untuk kemarahan. Addu alaihimul anamina minal ghayr, ya. Kemudian larra'd, pengecualian pada surat ar-ra'd, maka bidad, yaitu dengan dad. Wa ma taghidul arham, ya. Wa ma takhrujul arham. Nah, kemudian wahud, dan di surat al-hud itu di wastasna aidan maudhi ahud wa ghidal ma'u, ya, jadi pakai dad, yaitu irtifa'ul ma', jadi naiknya air. Kemudian qasirat al alifuha wa hiya al asa ala harfi dha au ay fasarat dadan, yaitu karena tidak ada alif tambahan di atasnya maka ini disebut dad. Jadi antara dha dengan dad, ya, itu bedanya adalah ada alif atasnya, itu dha, sementara yang tidak ada alifnya itu adalah dad. Kemudian wal hadzu an-nasib. Al-hadzu di mana an-nasib atau bagian. Yuridullahu alla yaj'ala lahum hazzan. Maka menggunakan dha, ya, yang artinya adalah nasib, bagian. Lal haddu ala ta'am. Bukannya dimaksud dengan al haddu ala ta'am, yaitu wala tahadduna ala ta'am. Maka ini menunjukkan ad-dad, ya. Dengan makna adalah al-ata, ya, jadi memberi makanan. Wa nabahal musannif ala anna al-haddu ala ta'am, dan musannif mengingatkan bahwasanya al-haddu ala ta'am, menyerukan untuk memberi makan, itu bidad, ya, dengan ad, ya, pada 3 tempat, di antara adalah surat Al-Ma'un, surat Al-Fajr, dan juga yang lainnya. Wa fi dhanin al-khilaf. Kemudian pada lafaz dhanin itu terjadi khilaf asami yang sangat masyhur. Maka di sini ikhtilaf al-qurra, berbeda imam qiraat dalam membaca dhanin. Ada yang membaca dengan dhad, dhanin, ya. Ada juga membaca dengan dhanin. Bidha dengan dha, dhanin, ala makna bimuttaham, ya. Yaitu yang dituduhkan, ya. Fama anta alaihim bidhanin, artinya Rasulullah bukan orang yang dituduh, ya, atau tertuduh. Atau dengan ad-dhad, ya, dhanin, ya, ala mana al-bakhil. Jadi Rasulullah bukan orang yang bakhil, artinya menyembunyikan ayat, ya, tidak menyampaikan kepada yang lain. Wa in talaqaya al-bayanu lazimu. Nah, نعم. قال وإن تلاقيا يعني تلاقى الضاد والضاء. نبه الناظم إلى تبيين الضاد والضاء وعدم إدغامهما إذا التقيا معا. أنقض ظهرك يعض الظالم، أمثلة على بيان الضاد والضاء. الذي أنقض ظهرك في سورة الشرح. يعض الظالم على يديه. نبه أنه لازم من الإظهار. قال واضطر، كذلك كلمة واضطر، عدم إدغام الضاد في الضاء، نحو فمن اضطر غير باغ. لا تقول فمن اضطر غير باغ مثل ضائر، أو تقول فمن اضطر، لازم توضح الضاد والضاء. فمن اضطر، يعني الضاد في الطاء. مع وعظت، عدم إدغام الضاء في التاء. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم. لا تقول أوعظت أم لم تكن من الواعظين. لا تقول أوعظت، لأن هذا ضاء وليس طاء. أوعظت، لازم توضح الضاء. مع أفضتم، كذلك في قوله فإذا أفضتم من عرفات. لا تقول أفضتم من عرفات،
لأن هذا الضاد وليس دال. لا تقول أفدتم، قل أفضتم، توضح الضاد. وصفها جباههم عليهم. ينبغي الحرص على بيان الهاء لأنه حرف خفي. جباههم، هكذا، لا تقول جباههم، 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 توضح الهاء. تفضل. Nah, kemudian berikutnya wa in talaqaya al bayanu lazimu. Dan ketika antara dhad dengan dha ini bertemu, maka wajib dibaca dengan jelas. Di sini An-Nadhim menjelaskan atau mengingatkan ya antara dhad dengan dha. Ya, jadi harus dibaca sesuai dengan makhraj dan sifatnya masing-masing. Wa adamu idghamihima idza taqaya ma'an, dan tidak mengidghamkan ya ketika bertemu ya dua-duanya. Nah, نعم. nah, kemudian wafi anqadha zahraka ya abdul zalimu. Seperti contoh anqadha zahrak. Kemudian ya abdul zalimu. Ya, jadi ini dua-duanya jelas. Wad turra ya faman turra. Ini juga sama ya. Adam idghamid dad fi azza. Atau ya tidak boleh diidghamkan dad kepada huruf ta. Famanil turra. Jadi tetap masing-masing. Kemudian ma wa alta ya sama. Jadi za dengan ta. Ada muidghamil za fi ta, tidak diidghamkan. Qalu sawa'un 'alaina awa alta. Nah, ma afadtum. Demikian pula ada mu'idghami ad-dad fi ta, ya, tidak didghamkan dad pada huruf ta. Fa idza afadtum, ya, jadi tetap wasaffaha jiba وصفها جباههم. wasaffi ha jibahuhum alaihim, dan murnikan ya bacaan ha. Ya, di sini yang bagi al-hars ala bayani harfil ha. Jadi dianjurkan ya untuk memperjelas bacaan ha. Kenapa? Karena li'annahu harfun khafi. Karena ha termasuk huruf yang samar. Jadi harus dibaca jelas. Jibahuhum. Ya, nggak boleh jibahum. Nah. نعم. طيب نكتفي بهذا القدر، بارك الله فيكم، وإذا يوجد سؤال أو استفسار تفضلوا. Baik, insya Allah kita cukupkan. Barangkali ada ingin tambahkan, dipersilahkan. أستاذ تفضل. طيب، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. في أمان الله، بارك الله فيكم. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا.